sa DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkaod to sa imo, Kuya Ramir. Kumusta? Mauran man po duman, Kuya Ramir, sa may parte kang nabwa. Mauran. Kaya ingat-ingat po sa mga nagbabirahe, ngunyan po na pagkaaldaw. And then sa mga masunod pa nindong mga pagbiyahe, importante po na marahay na mag-ingat kita gabos. Ano lamang tabian sa inong pinagkakabisiyan dyan, magsarabayan kita sa good. Alauna nin pagkahapon, dit man sa nang minutos ini, mantang ka mo po dyan ang nagsisiesta na, nagduduyan-duyan, nagpapainundag na, nagaanap na ko, nagatangad-tangad na Kuya Ramir kung ano ang pwedeng dulsihon. Pag-arubakan, after magkaon po, makapangod to, mahanap ka mo ni something na maamis na pwede po inong makaon kaning, so it's either mairab so tiga kaon do Kuya Ramir, medyo mabawas-bawasan man tabi. Maray na pagkaon to Kuya King Reginaldo kan Barangay Bunker 1 Legazpi City. Ano an sa imong ginulay dyan, Kuya Ramir? Ano an sa imong Kuya Ramir, Kuya King, maray na pagkauto po sa imong lokasyon dyan po sa Barangay Bunker 1 Legazpi City. Pigbabasa ko ba ini, Kuya Ramir, na sarong post sa social media? Actually, ka nakalinis na aldaw, may nag-chat kani sa kuyang kamidbid ko. Kung midbid ko da, Kuya Ramir, itong nagpapamidbid na sarong personal kan DSWD, nagtatangro, Kuya Ramir, hanap mo ko daw sa message na kung mahanap ko pa. Nagtatangro ki sarong programa kan Department of ano na nga iso pangaran ka ito? Sarong programa kan DSWD. Pigpapadara ini, Kuya Ramir, na informasyon through chat. Sabi digdi, ano ito? Naghahapot siya, nag-offer siya kisarong programa kan DSWD. Tapos, ang ano ngaya, ang distribution ngaya kaiyan, gigibuhon ngaya sa July 30. Nag-message so taga DSWD nagpapamidbid kan mga nakalihis pa sa ng aldaw. Sabi pa digdi, ano po pala CP number mo? Sama kita sa list ng tatanggap ng ayuda galing sa DSWD this month. 6,500 din yun sa September 30 ang kuhaan. Kaipuhan na mo ngayang isan niya sa kuya, an sa imong ngayang full name, an sa imong full address, ang contact number, particular na an cellphone number, as in an sa imo ngayang email address. Madunong manining kamidbid ko. Sabi na, ba't po sir may paayuda? Under anong category po ng DSWD? Tighahapot niya kung anong klaseng o sa ina programa kan DSWD itong so ipig-o-offer sa iya. Sabi digdi, free ayuda galing DSWD. Ini, Kuya Ramir, na information na ini, tig-agi ni sa chat. Pero, nagkapirang beses na kitang may nakakauron dyan sa DSWD, manungod sa mga pig-o-offer nindang mga programa at the same time mga serbisyo. Wala man, Kuya Ramir, kinaw unang bita na kami ngaya, nag-chat ngaya sa halimbawa, si Kuya Ramir, bet mi ngayang i-chat, kung ngaya taga DSWD, bet mi ngayang si Kuya Ramir, hahagadanin mga information na mga pangaran, address, cellphone number, tapos after kaiyan isisend mi na ngaya o makakaibahan na ngaya si Kuya Ramir sa listahan kan magiging beneficiary. Dahil man ako, Kuya Ramir, tanda na may siring kaiyan ng mga module. Ang aram ko, Kuya Ramir, iyan bagay dyan sa mga ipipiglalatag na concern, itong halawig man na pila na sa mga naghahagad nin tabang dyan sa opisina kan DSWD
Diyan nga ni sa may parte kan Pacific Mall sa may Landco Business Park. Halos oral daw po halaubig ang pila dyan ka mga naghahagad nin medical assistance. May naghahagad po dyan nin funeral assistance. Pero ang gabos po na transaksyon na pigigibo o ang transaksyon sa mga programa kan Department of Social Welfare and Development. Pigigibo po yan dyan sa indang mga opisina o kunda ang patalandaan kaan ang mga personal kan mga ahensya kan gobyerno igo po nin ID kung sa inakabugtak so sa indang pangaran medyo durod ako lang nga ni iyan may QR code may perma po kan kung si na regional director o secretary po sindang o sa inda nakasako and ang aram ko po, wala ki ipig tataong o ipig o-offer na ayuda at the same time, programa ang DSWD through online. Kaya di ka mo magtubod po sa mga sering kaya ng mga abiso and kung na may mga kamidbid man lang kamo dyan sa mga nasabing ahensya, makihumapot man po tabi na bago ka mo magtaunin mga personal information. Maringan hindi Kuya Ramir taday inagad su bank account. Lalo pa, saro pa po pala, ipigpapagirumdum dyan kan mga ahensya. Bako lang kan DSWD, pati na itong iba pang mga government agencies, pati na ang publiko. Mga mahiligon baga kaan Kuya Ramir na, para ngaya makakuha ka ngaya ng ganitong promo, kailangan mo ngayang isend nga ito sa 10 katao. At the same time, kailangan mong i-click ang link na ipinadala sa iyo ng iyong kaibigan o kaibigan sa Facebook. Ito sa Messenger. Pag click mo ngaya ito, automatic ngayang malalaag duman sa imong pangaran sa listahan ngaya kan magiging beneficiaryo kan ano man ang mga programa didikan na gobyerno. Di po tabi ka mo kaan basta-bastang mag-click. Dahilan po, iyan ang mga paagi, mga programa, mga paagi kan mga daing kuro kararigos na makapangbiktima. Hindi nga ibaga Kuya Ramir sa Facebook sa mga comment section, lalo na kung may mga darakulang mga issue na nakapost sa tuyang page. May mahiling ka dyan Kuya Ramir, may marapara dyan na may mga nagsisend, nagpo-post, nagko-comment kang, halimbawa may road crash ngayon sa sarong lugar. Nag-post ka screenshot lang, bawal pa po bagay ipigpalawas, limited lang kung may ipalawas man dyan na information, footages. Ano na iyan, limitado na sana. Tapos manahiling ako kan Kuya Ramir sa digdi sa comment sa page ta na para ngayon mahiling ang full footage ngaya kan accident na digdi ngayon sa rong barangay. I-click mo ngaya iniong website nga ining link na ini. Tapos may nagko-comment man duman Kuya Ramir kida ipo ngayanin do pag-click pagbuksan itong link na ipigdara duman dahil po tasaro iyan sa mga modus sa mga daing kuro karigos na gustong mag-approve siya kan sa indang kapwa. Igo pa naman din sa circulate sa social media manungod po tabi ini sa janda sa may barangay Busay kan Daraga Albay. Sabi digdi Kuya Ramir, may nakabugtak na may pandok nga ni ini. Sabi digdi, alerto po kita sa babayang inaglilibot sa mga haraw nagpapamidbid na taga DSWD. Ma-survey tapos pig ko aso information. Kunwari Kuya Ramir, makikiihi. Tapos sige na ngaya ang pangalagkala. Tapos kang nahiling ngaya na may mga alahas. Nagpuo na ngayang mag-agad ka mga serial numbers da kan alahas. Maski daraot an mga alahas. Say nako ko nakahiling Kuya Ramir kita ga DSWD. Nagahapot ka mga serial numbers kan alahas. Tapos kang nailing niya na may CCTV na naka-install. Medyo daan nagpormal hero-hero ka ining babaeng ini. Tapos, kanahiling sa CCTV, basta nasa nagluwas ini sa sarong residensya. Sabi ka nagpost, isip-isip ko ngaya, wala man ki ahensya ki gobyerno na ma-survey kan mga alahas. Una ko
ako Kuya Ramer, ang pig sa survey sana po, sudaga. Last ngaya pong nahiling ang nasabing persona sa vicinity po ngayakan barangay Busay Candaraga Albay. Oh, kaya day ka mo basta-basta magturubod baga kaiyan sa mga relievo. Ang datingan ibo Kuya Ramer, ang usong-uso kaiyan so nagche-check ki mga gasol. So halimbawa ngaya pwede mi ngaya ma'am ngaya na ma-check an sa indong ngayang pigagamit ngaya dyan na lutuan. Tapos so tol-tol man Kuya Ramer na ano po ang apo duman sa mga nakakonect baga sa mga tubo siring kaiyan. Ay maraot ngaya ini ngaya ma'am, maraot ngaya po ini. Tapos sa salidahan mo po ngaya ining tangki mo. Tapos may i-recommend sinda. Tapos gari kundi ako na sala may instance na ka hindi ko sure kung digdi sa Bicol region ito. Na so nagpasalida ka itong sutubo at the same time itong tangke. Ang nangyari lugod Kuya Ramer, suminabog ito pong mga tangke. Kaya itong mga araw kayan, ang pangapudan man po bagazan kan DTI. Di ka mo basta-bastang magtubod sa mga sering kaya ng mga nagbibiresita dyan sa inyong mga residensya. As much as possible, baka man sa pagiging bastos, di ka mo basta-basta magpadagos sa inyong mga harong, lalo na kung an mga itsura kaini at the same time, an mga hero-hero, yung po tabi ang daiman dapat po na katubudan. Pag medyo sa iling nido alanganin, ang mga pig-offer na imposible man ang mga programa kan gobyerno tada around house to house. Unless ang arang mo tigadara lang sa house to house, itong pag may mga injection, itong may mga check-ups ang mga personal kan City Health Office, kan DOH. So para duman ito sa mga dai naman mga kapasiring sa mga health facilities sigis sa tuyang palibot. Nailing ko garing kaya Kuya Jerel Aranya, ining so, sabi ni Kuya Jerel, Ma'am good nun po. Lansi na plus itong tigagamit ang DSWD. Magayunon dako po. Mapagalon nga magpila sa DSWD. May free pa siyang naaraman. Iyo Kuya Jerel, aram mo ang tigme-message niya. So pag iriba may digdi, si Jasmine, kan Saturday, anong oras si Jasmine nag-message? Nagahapot nito. So message niya sa kuya kanso alas 3:16 nin pagkahapon. Tigaapot niya ako kuya kun midbid ko da ini yung sarong persona ini. Message ko do tabaad friend ko man agad ini sa Facebook. Very familiar ang pangarap. Pig iimbitaran bata si Jasmine. Maray sana Kuya Ramerta. O nini, ang matibay man mag-apot si Jasmine, apot niya, bakit ngaya po ngaya sir may paayuda? And under anong category po ng DSWD? Ang simbag lang sa iya Kuya Ramer, free ayuda galing sa DSWD. Tama ni si Kuya Jerry. Dipisilon nga ni ngaya po ngaya magpila dyan sa ahensya na iyan dahil sa dakul ngaya na naghahagad ni na tabang dyan. Tapos, argo lang kaya na magiging pasistema. Kaya talaga pong imposible may siring kaya na mga strategy. Maray na pagkauto kay Kuya Alvin Uy. Sabi ni Kuya Alvin, good day po Ma'am Angel. Bakit po nag-commute ka papuntang DTI Rawi? Di po ba may bagong mobile? Aram mo Kuya Alvin Uy. Asikaso po si Kuya Boy. Kaya talagang tepuhan mag-ano, may mga aktibidad po na kaipuhan po na atinderan. And then maray na pagkaudto kay Ate Chrissy Andes, kay Kuya Homer Realista Lola, sabi na good afternoon at Angel. Kay Sir Alvin Uy, sabi na regulator tabi ang tawag kay ito ma'am sa LPG. Hindi man regulator. Di ba po Sir Alvin, igo na kain ki mga instances na nangyayari digdi. Maringan izan Kuya Jerel sa imong lokasyon. Tawra man ki mga arog kaining mga pangyayari diyan sa imong kahadian. Maray na pagkaudto po sa Aranya family diyan po sa Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Nag-agi ako dyan Kuya Jerel kasubago, nag-commute nga ni ako. Hali ako sa may parting Cruzada. Maray sa daiman po ki traffic dyan. The last time,
nag-algi ako dyan sa may parteng Google kasi ring sa PSA kato ka nakalis na simana ta may press conference. Nahaluyon daw ako dyan kuya sa may dyan po baga sa may kanto kang sutigduman ko dati nagistoryahan mi ni VP Henry na may nakalin itong sumana nakayaya po bagang poste dyan. Halawi gununon su pila. Halawi gununon su traffic kan mga vehikulo. So bagong mga alas 9 naman po ito. Wala aki masyadong traffic kaso bago pa sisiring dyan sa may parte kan Barangay Rawis, Legazpi City. Doon po sa mga consumers sagod pa po sa aga dyan ang aktibidad kan Department of Trade and Industry Albay sa indang panrehiyon na opisina dyan sa Barangay Rawis, Legazpi City. Nai-imagine ko talaga Kuya Ramir, masiramon itong su Guyabano duman kaso wala akong service Kuya Ramir. Babakalon ko ta Kuya Ramir, so papaulian ko sa imo tapos banga kita. Swerte yung pati Kuya Ramir, pirang pidaso lang pa to. So bago baga Kuya Ramir na pudo, hali pa po ito dyan sa may parte kan First District. May mga mais duman, may ano pa ba ito sa mga prutas na niyaon po duman. May gulayon. Kaso ang problema, ang pagbibit-bit Kuya Ramir, tabata ka subago, paseri ako duman, mainiton. Tapos pag pabalik ko na digdi sa sentro kan Legazpi, bigla na naman po na nag-uran. Ayan sa mga pagkakataon na talagang prone and posibleng magkaigwaan kadaklanin sipon, abo. Kaya dapat po na ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri. At the same time, magsunod sa mga abiso na ipigpapaluwas po ka na mga ahensya kan gobyerno. Tanganing masiguro na religtas ang sa tuyang salud. At the same time, dapat na magkaungkatan ng mga healthy foods. Araw kay Kuya Ramir na sangunyan, nagsisexy na. Ano pa man Kuya Ramir, pwede na katang mag-sorosereblagan po muna na pagkahapon. Bago po pala malingawan, may tapos na pala ini Kuya Ramir, pwede ko na po ining i-dispose. Dei pa pala Kuya Ramir. Ipigpapaisip po ang gabos ng mga kamidbid, amigos di amigas ni Ma'am Melita Balaoro Esplana, na siya po ang binawian na nin buhay kan Setyembre 14, 2025. Ang sa iya pong lawas ang nakaburol sa Purok 3 kan Barangay San Rafael, Ginubatan, Albay. Asin siya po ilulubong sa Setyembre 20, sa Sabado po iyan dyan sa Pristine Memorial Garden sa Ligao City. Makaliis po ang misa, alas 9 nin pagkaaga, dyan po sa Our Lady of Assumption Church sa munisipyo po kan Ginubatan, Albay. Ang minapaisip po, iyo po ang sa iyang agong na si Sir Arvin Esplana. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Ramir Tanay, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang